I have a dream. Las brasas de la inconformidad. Todo comienzo tiene su origen en una chispa, en una semilla de inconformidad que germina en las entrañas de una sociedad. El rock and roll no fue la excepción. Su nacimiento estuvo marcado por un profundo sentimiento de rebeldía, por la necesidad de romper con las cadenas de lo tradicional y lo opresivo. Damas y caballeros, sean nuevamente bienvenidos a Ritmos y Anécdotas, el programa que los transporta a través de la historia de la música. Hoy, nos embarcaremos en un emocionante viaje a los orígenes del rock and roll, explorando las 5 canciones que sentaron las bases de este movimiento cultural que revolucionó al mundo. Acompáñenos a descubrir las historias, los ritmos y las anécdotas que rodean a estas piezas musicales icónicas y a sus legendarios intérpretes, aquellos valientes que desafiaron las barreras y abrieron el camino para las generaciones venideras. Las canciones que definieron el rock and roll. Los artistas que cambiaron el panorama musical. Las melodías que encendieron la llama de la rebeldía y la expresión juvenil. Homenajearemos a los pioneros del rock and roll, aquellos músicos audaces que se atrevieron a romper moldes y desafiar las normas establecidas. No te pierdas este episodio de Ritmos y Anécdotas, donde la pasión por la música se une al conocimiento histórico para ofrecerles una experiencia única e inolvidable. Estos ritmos, impregnados de dolor, esperanza y resiliencia, encontraron eco en las nuevas generaciones de jóvenes, tanto blancos como negros. La rebeldía juvenil, cansada de las normas rígidas y la falta de oportunidades, se vio reflejada en la energía electrizante y la letra desafiante del rock and roll. Más que música, una revolución cultural. El rock and roll no solo fue un nuevo género musical, sino una verdadera revolución cultural. Su impacto se extendió a la moda, la danza, el lenguaje y la forma de pensar de toda una generación. Se convirtió en un símbolo de inconformidad, de libertad y de la búsqueda de un nuevo orden social. Chuck Berry y Johnny B. Good, un himno atemporal que electrifica generaciones. Este himno, con su inconfundible riff y su narrativa poderosa, encapsula la esencia del rock and roll. Rebeldía, pasión y la incansable búsqueda de la autoexpresión. En Johnny B. Good, Berry no solo nos presenta un personaje ficticio, sino que nos ofrece una mirada a su propia alma y a su lucha por alcanzar la fama y el reconocimiento. La música de Berry, con su ritmo contagioso y letras directas, trascendió las barreras raciales y sociales, convirtiéndose en un himno generacional. Su estilo audaz y carisma innato lo transformaron en un ícono musical, inspirando a innumerables artistas y músicos. La historia del joven guitarrista de Nueva Orleans que soñaba en grande resonó profundamente en aquellos que buscaban escapar y encontrar su propia voz. Little Richard, Tutti Frutti. En 1955, Little Richard detonó una auténtica bomba musical con Tutti Frutti. Sacudió los cimientos del rock and roll, desafiando normas y liberando una energía nunca antes vista. Con una fusión explosiva de R&B, blues y rock, Richard no solo creó un sonido nuevo, sino que revolucionó la música popular. Su carisma arrollador y su voz inconfundible hicieron de Tutti Frutti un verdadero himno generacional, un grito de libertad que resonó en todo el mundo. Little Richard no fue solo un músico, fue un auténtico revolucionario que transformó la cultura popular. Elvis Presley, Heartbreak Hotel.
En 1956, Elvis Presley conmovió al mundo con Heartbreak Hotel. Su voz profunda y su carisma inigualable transformaron una triste noticia en un himno universal. La canción, con su melancolía y autenticidad, resonó profundamente con una generación que buscaba expresar sus sentimientos más íntimos. Elvis, el rey del rock and roll, nos llevó en un viaje emocional a través de su música, consolidando así su lugar en la historia. Heartbreak Hotel. No es solo una canción, es un testimonio del poder sanador de la música y un legado eterno. Bo Diddley. En 1955, Bo Diddley revolucionó la música con su sencillo homónimo. Su distintivo ritmo, el Bo Diddley Beat, creó un sonido completamente nuevo que cautivó a toda una generación. Con su icónica guitarra cuadrada y una energía inigualable, Diddley desafió todas las convenciones y sentó las bases del rock and roll. Su música, una mezcla de ritmo y rebeldía, se convirtió en un himno para aquellos que buscaban algo diferente. Bo Diddley, con su legado inmortal, nos recordó el poder de la innovación y la autenticidad en la música. La historia del rock comienza aquí. Conozcan la canción que lo inició todo. Canción 1. Jackie Brenston. Rocket 88. En las profundidades del delta del Mississippi, donde el blues resonaba como un lamento ancestral, nació una melodía que sacudiría los cimientos de la música popular. En 1951, Jackie Brenston y sus Delta Cats, con el genio de Ike Turner al piano, dieron vida a un himno que muchos consideran el acta de nacimiento del rock and roll. Con un saxofón que aullaba como una sirena y un ritmo que pulsaba como un corazón salvaje, esta canción capturó la esencia misma de la juventud rebelde y la energía eléctrica de una nueva era. El Oldsmobile Rocket 88, un símbolo de velocidad y libertad, sirvió de inspiración para esta obra maestra. Pero Rocket 88 era mucho más que una simple oda a un automóvil. Era un grito de liberación, una invitación a escapar de la rutina y sumergirse en un mundo de sensaciones intensas. Con cada nota, Brenston y su banda creaban un universo sonoro donde el blues se mezclaba con el rhythm and blues, dando origen a un sonido nuevo y audaz que resonaría en las almas de millones. La grabación de Rocket 88 fue en sí misma una leyenda. Se dice que un amplificador defectuoso, con su altavoz dañado, introdujo una distorsión en la guitarra que, lejos de ser un error, se convirtió en una de las características más distintivas del sonido del rock and roll. Esta casualidad fortuita, combinada con la interpretación apasionada de Brenston y la maestría de Turner, dio lugar a una grabación que trascendía los límites de su época. No solo fue un éxito comercial, sino también un hito cultural. La canción se convirtió en un himno para una generación que buscaba nuevas formas de expresión y desafiaba las normas establecidas. Su influencia se extendió más allá de las fronteras de los Estados Unidos, inspirando a músicos de todo el mundo y sentando las bases para el desarrollo del rock and roll. Hoy en día, Rocket 88 sigue siendo una fuente de inspiración para músicos y amantes de la música. Su energía, su autenticidad y su capacidad para conectar con las emociones más profundas la convierten en una obra maestra atemporal. Jackie Brenston y sus Delta Cats, con su sencillo pero poderoso sonido, nos recordaron que la música tiene el poder de unir a las personas, trascender las barreras y crear un mundo mejor.